Kulkas Aqua 1 ini menawarkan beberapa keunggulan, diantaranya freezer ekstra besar berkapasitas 30 liter untuk menampung lebih banyak makanan dan minuman beku. Selain itu, rak sayur dan buahnya nggak kalah besar loh. Rak makanannya berbahan tempered glass yang pastinya kuat, tahan lama, dan gampang dibersihin. Dan terakhir, hanya dengan satu langkah aja kita bisa mengaktifkan fitur semi-auto defrost untuk melakukan pencairan es. Yuk, penuhi kebutuhan elektronik Sobat I.O. cuma di iO Store.